quis sub umbra lusimus tecum, quod et hunc in annum vivat et pluris age dic Latinum. Barbite carmen, nescio quid modulare sub umbra lusimus tecum, quod et hinc in annum vivat et pluris age dic Latinum. Barbite carmen, nescio primum modulate civi. Quaescimus si quid vacuis sub umbra, feros bello tamen inter arma lusimus tecum, quod et hunc in annum, sive iacta tam religare tudo, vivat et pluris age dic Latinum. Litore navim, barbite carmen, liberum et Musas Veneremque et illi semper errent temporum canebat, et litum nigris oculis nigroque crine decorum. Liberum et Musas Veneremque et illi semper errent temporum canebat, et litum nigris oculis nigroque crine decorum. Iuppiter optime maxime, te hoc ture omovendo bonas preces precor, uti fieri volent propinqui communitati populi Romani, novis domibus familiis. Jane Pater, uti te ture omovendo bonas preces precatum sum, eiusdem rei ergo macte vino inferio esse. Mars Pater, cuius feriae equirriorum hodie sunt, hoc die memoriali nostrae religionis patriae, quo per edictum Thessalonicense cultus noster prohibitus est, nos renascens populus Romanus, societates nostrae, te precamur quaesumosque, uti religionem et cultum populumque Romanum restituas, reficias, restaures, utique omnes qui se Romanos nominant unificens unum populum unamque gentes omnes qui se Romanos nominant facias, utique novum populum nostrum confirmes, augeas, adiuves, utique omnes eventus nobis bonus faustoque esse siris. Atque si es volens propitius renascenti populo Romano, Quiritibus, societatibus et rebus publicis nostris, nobis domibus familiis. Sicut verba nuncupavimus, quaque ita facis, uti nos sentimus dicere, arum rerum ergo Marte, hoc ture o movendo, hoc libo libando, o vino libando, esto fito volens profitus, renascenti populo Romano, Quiritibus, nobis domibus familiis. Mars Pater, utite ture o movendo, bonas preces bene precatus sum, eiusdem rei ergo, Marte hoc libo esto hoc et vino inferio esto.